Bore da. Yn hyfryd gael cwmni chi a hitha'n gychwyn yr wythnos awr neu yr wythnos sanctaidd a hitha wrth gwrs yn syl y bodau neu syl y palwyd fel ydych chi'n gwybod mae o'n neud a hynna bod ni yn bach o wahanol yma yn Nghymru yn defnyddio y ddau ar y diwrnod yma. Ond ia, cofio Iesu dod i mewn, mae'r chogaeth i mewn i Jerusalem ar gefn Efolasun gyda ni heddiw i gychwyn yr wythnos fydd yn harwain at y groes ac at yr atgyfodiad. A jyst i weld os ydych chi wedi cael un ar y ffordd i mewn. Pwy sydd wedi cael un ar ein? Yni, ydych chi'n dangos nhw? Oherwydd fyddech chi angen nhw. Pan fydda i'n deud, ynde, clod i fab Dafydd, dwi eisiau i chi ddeud, Hosanna! Reit? A da ni'n gael marwar yma'n gilydd rwan. Reit? Felly, clod i fab Dafydd, Hosanna! Iawn. Chi'n eisiau mwyn ag un ymarfer. Ond, ia, dyna fydda ni'n gwneud heddiw. Felly, pan fydda chi'n clywed y geiriau heddiw, clod i fab Dafydd, eisiau i chi ddeud, Hosanna. Ond fi o'n dechrau gyda chydig o'r nodau o Sacharia ac o benod 9 ymlaen. Llawen rhan fawr ferch Sion, blwyddyn uchel ferch Jerusalem, weled y frenin yn dod atat, a buddugoliaeth a gweledigaeth, yn ostrynedig ac yn marchogaeth ar asyn, ar ebol, llwydyn, asyn. Tyr y maith y cerbyd o Effron, a'r meirth o Jerusalem, a thorir y maith y gwlad yma, bydd yn siarad heddwch ar gennym, bydd y lywodraeth o fôr i ddw, o'r ffrates i derfynau. O gadwch chi ni droi at yn gyntaf 238 ymlaen frenhinon un, Hosanna gwyd ar gorf gytŷ, da'n nifael llwm yn lwybra ymlaen, a phawb da'i graid ar ddau. Dyna ymlaen, 238. Amen.
Clod i fab Dafydd. Oeddech chi'n barod yn gallu. Fe ddaw'n darlleniad i o'r efengyl yn ôl Matthew. Ac i benod 21 am bod 1:11 sydd yn gosod felly i fyny ar gyfer yr wythnos fawr. Dyma nhw'n cyrraedd Bethfage wrth fynydd yr olefydd yn ymyl Jerusalem. A dyma Iesu'n dweud wrth ddau disgybl, ewch i'r pentref acw sydd o'ch blaen chi, ac wrth fynd i mewn iddo, dewch o hyd i asen wedi rimo a'i hebol gyda hi. Dewch â nhw yma i ni. Ac os yw'n rhywun yn ceisio rhwystro, dywedwch, mae'r meistr ei hangen. Bydd yn ei anfon yn ôl wedyn. Digwyddodd hyn mwyn i beth dywedodd Duw drwy broffwyd ddod yn wir. Dwed wrth bobl Sion, edrych mae dy frenin yn dod, mae'n addfwyn ac yn marchogaeth ar asen, ie, ar ebol asyn. I ffwrdd â'r disgyblion ac wneud yn union beth ddywedodd Iesu wrthyn nhw. Pan ddeithon nhw ar asen a'i hebol yn ôl, dyma nhw'n taflu cotiau grosyn, a dyma Iesu'n eistedd arni. Roedd tyrfa mawr yn gosod ei cotiau fel carped ar y ffordd o'i flaen, neu dorri dail o'r coed a'i lledu ar y ffordd. Roedd y dyrfa tu blaen a'r tu ôl iddo'n gweiddi, Hosanna, clod i fab Dafydd. Mae'r un sy'n dod i gynrychioli'r arglwydd wedi ei feithio'n fawr. Clod i ddiw yn y nefoedd uchaf. Roedd y ddinas gyfan mewn cynnwrf pan oedd Iesu mewn i Jerusalem. Pwy ydy hwn, meddai? Ac roedd y dyrfa i pas yn ateb, Iesu, y proffwyd o Nasaret yn Galilea. Diolch i Dduw am ei air am cyfarnu o'r yma. Clod i fab Dafydd? Efo rhywbeth doedd i chi adael bod yn eich llaw o tro. Ond gael ei gyfle i fideo ar fod yn dweud, gyda chi ni ar ddiweddar gychwyn yr wythnos fawr yn yr wythnos sanctaidd, da ni yn diolch bod ni'n gallu troi at ti, ac yn diolch bod ni wedi gallu troi at y darlleniad sy'n mor gyfarwydd ni, dyfod ti wedi marchogaeth fewn i Jerusalem. Ia, tyl y bloda yma, da ni'n dod gan gyfronni gyda llawnau gostenedig ac yn llawn diolchgarwch. Da ni'n cofio sy'n at y dyrfa, y groesawu gyda llawenydd, gan chwifio cynhenau i palwydd a gweiddi Hosanna. Ac felly da ni'n gofyn i ti feneithio ni heddiw wrth i ni ail ddyw'r foment hon, a gad i ni ddeall ei ystyr yn dyfnach yn y bywydau ein hunan. Y hyn feddwl ni ydy'r croeso yn gyntaf. A'r gwneud is i ni croesawu i fel gwnaeth y bobl hynny gyd. Ond nid dim ond gyda geiriau, nid dim ond gyda traddodiad, ond gyda ffydd wirioneddol a chalon a gofod. Y pan ni ymddiried yno ti, hyd yn oed pan mae ddim yn deall i ffordd am hynny. Fel yn ni Iesu gerdded tuag at ei ddyniad gyda dewrder a chariad, rhoi i'r nerth i ddilyn ei esiampl ef yn y bywydau bob dydd. Da ni'n gynabod o ddew dyrfa a groesawodd Iesu gyda llawenydd, hefyd wedi troi yn ddiweddarach yn ei egni. Felly gofyn nhw'n am ddefyddiant pan fydd yn ffydd ni wan, pan fydd yn methu aros yn ffyddlon, pan fydd ofyn yn ein hatal rhag sefyll dros y fynd yn un. Gwelha yn cyflwyno ni am hadnebyddu ni at ysbryd.
Fel y gallwn byw bywydau sy'n anrhydedig enw i arni. Ond y fwy na un, mae cychwyn yr wythnos sanctaidd yma helpa ni gerdded ochr yn ochr â Iesu. Nid yn unig yn ei fuddugoliaeth, ond yn ddioddefaint, agor i'n llygad i weld anghenion eraill o'n gwmpas ni, yn calon ni ymatab dy ddwstiomi a channu. Dysga ni wasanaethu fel wnaeth ef wasanaethu, i garu fel wnaeth ef garu, ac i faddau fel y maddeurodd ef. Gofyn i ti'n eich ar gweithio i'n cymunedau ni, i'n teuluoedd ni, a'n eglwysi ni, una ni mewn ffydd a gobaith, fel y gallwn bod yn dystio i ddoleini ni yn yr un, lle mae tristwch, tyd a chysur, lle mae ofn, tyd a ddangnerydd, lle mae tywyllwch, tyd a ddoleini dysgu. Ac wrth i ni chrifio'r canghennau i palwyd, hyn yn y ddyliau a'n hyfyliau, gad i ni ymrwymo o'r newid i ddilyn Iesu, i'n brenin gosir. Boed i'n bywyda ac yn wrthu ei gariad, fel y gall eraill weld ei rans drwy'n gweithio. A'r blwydd arwain ei trwy'r dyddiau sanctau sy'n o'n blaenau ni, o ddawelydd sy'n y blodach i dawelwch y groen, ac ymlaen at agoniant y Pasg. Cadw ni'n agos at ti bob pam o'r daith, a llenwa ni a gobaith a dwi'n byth yn dweud. Gofynwn ni hyn yn enw Iesu Grist, ein gwaredwr a'n brenin. Yr un a dysgodd ni gyddio dweud gyda'n gilydd. Ein tad, roedd yn byd yn y nefoedd, chan deiliad enw, dyred y beirnas, meler deilwchus, megis yn y bedd, felly ar y beiar hyd. Dyro i bydd yn ei ddwy'n par y bedyddiol, a maddau i bydd yn dweud, fel y byddwn na i dyledwyr, ac nac arwain i brofdigaeth, gyda'r gwared i'r cadw, pan i sego tir o deyrnas, a nerf, a gogoniant, yn oes ysgol. Clywed i fel Dafydd? Wel, gadwch chi ni barhau yn Hafoliad. Felly, drwy ganu, yn mynd i 363. 363. Cyr neb a llawr i foli yn hardwydd mawr, mewn hyfryd hwy, clodforwn trafod chwith i'r as ei hedd i rydd, ac uchel damon beth teimlo i gwrdd. Ac yn y blaen, 363.
Mae'n siŵr bod chi clywed hwn o'r blaen, ond mae'n werth i ddweud eto. Os da chi ddim wedi clywed o'r newydd, ond dyna ddau frawd, oedd nhw'n 10 oed. Ac oedd nhw'n barod i fynd i capel efo ei rhieni. Ond oedd un o'r brodyr yn sal, oedd yn mynd i fyny drwy'r nos ac oedd yn gwres i chael yma. Ond nath o tad ei gweld mae aros adra, efo un ohonyn nhw, a dyn bod y fam yn mynd i'r capel efo'r llall, a hynny Iesu yw'r bodau. Beth bynnag, ar ôl iddyn nhw fod yn y capel, mae'r brawd a'i fam yn dod adra, roedd gen y brawd hwn yn ei law. Ac fe ddedodd y brawd oedd yn ei meddu, be di hwnna? Croes palmwydd, medda'r brawd. Oedd yn chwifio hwn yn yr awyr pan oedd Iesu'n pasio. A mae edodd y brawd oedd yn y gwely. Typical. Pan dwi'n sawr mae Iesu'n troi fyny. Fe gafodd y brawd croes. Ond, ie, mae o'n symbol yn dydi. Mae hwn wedi dod yn symbol dros yr holl flynyddoedd. Ac dwi'n cofio gofyn i mewn ysgol unwaith, faint o chi sy'n gweld un o'r rhain o'r blaen. Ac un o'r plant yn dweud wrthau, dwi wedi gweld un, a geinti'n nagos, a mae gan nain llond gwybwydir o'r enw. So'n amlwg, ac efo chi'r beth efo'r sawl un ohonyn nhw dros y blynyddoedd. Ond mae wedi bod yn symbol yn dydi. Clod i fab Dafydd, mae sydd y bloda, neu sydd y palmwydd, mae sydd y bloda yn dan da ni wedi bod yn defnyddio yn Nghymru, oherwydd roedd yr hen arferiad i fynd â bloda ar y beddau a momentydd ein teuluoedd. Ac mae hwnna'n dal i ddigwydd yn dydi. Yn ffonio adran Gaernarfon ac oedd mam, be ydych chi'n neud heddiw fel nes i ddweud wrth mam ddoe, o dwi'n newid bod â bloda ar beddau Abertawe. Ac mae'n drafodaeth sydd yn dal i ddigwydd. Ond sydd y palmwydd fydda rhan fwyaf y byd yn ni'n cofio'r diwrnod yma heddiw. A hynny oherwydd y hyn digwyddodd yn Jerusalem, lle oedd Iesu'n marchogaeth i fewn i Jerusalem. Ac ar y mynedd cyntaf, mae'r diwrnod yma yn dydi, mae'n edrych fel dathliad bach braf yn dydi, torfeidd yn llawenhau, bod yna ganghennau o dair palmwydd yn cael ei chwifio o gwmpas, pobl yn gwneud hosanna. Mae y bron fel gorymdaeth yn dydi, mae o'n yn llawen. Ond os edrychwn ni chydig bach yn dynach i'r diwrnod yma, dydy hi ddim yn orymdaeth syml o gwbl. Oherwydd mae hwn yn foment o wrthgyferbyniad. Oherwydd mae yna bethau eraill yn digwydd yn y ddinas yn ogystal. Mi roedd un o brif wyliau y genedl, yr Iddewon, felly, lle roedd torfeidd mawr
wedi dod i ddathlu. Ac mi fydda Pontius Pilat wedi cyrraedd o gwmpas yr un adeg. Reit? Ac felly, mewn ffordd, ys gennym ni heddiw ydy'r cyfeiriad yna o esu marchogaeth i Jerusalem ac o bosib, os na Pontius Pilat wedi ei wneud yn ysgol. Gwyd, mi oedd yn, os da chi'n pobl sy'n fyny yn gorau, os da chi'n pobl sy'n gwrando ar Radio 4, yna mi ydych chi'n gwybod bod yna sôn am y cyferbyniad yna ar Radio 4 gorau yma hefyd. Ar un ochr mae Iesu wedi mewn i Jerusalem ar asyn yn dweud. Dim arfau, dim grym amlwg, dim byd i wneud argraff ar y gwers. Ar yr ochr arall, mae hanes yn helpu ni i ddychmygu y byddai'r llywodraeth nid yn unig yn bresennol. O Pontius Pilat, dod i mewn o gyfeiriad arall, ceffyn, rhyfel, milwyr arfog, baneri yn chwifio, drymiau yn curo, darlun clir o rym yr ymerodraeth. Dau rynnu, dau orth, dau nath o rym. A Pilat yn cynrychioli'r byd sydd yn gyfarwydd iawn i ni. Rheolaeth trwy ofn, trefn trwy orfodaeth, heddwch sydd yn aml yn golygu fod rhywun arall iddio. Bydd yn cael ei ddefnyddio sef y gair sy'n cael ei ddefnyddio i gynrychioli hwnna, ydy'r pax Romana, sy'n golygu'r heddwch iddi ni. Os dwi'n ystod ein dal i fyw yn y cyfnod hynny yn gwrdd. Ond mae Iesu'n dod â gweledigaeth wahanol. A dyma chi mae'r cyferbyniad. Grym sydd yn edrych ar boston i ddrwydd. Awdurdod sydd yn tarfu o gariad. Heddwch sydd yn dod trwy gyfiawnder, nid gorfodaeth. Mae'r diwynydd yn Tiwraid yn awgrymu fod Iesu yn mynd i Jerusalem nid i gyd fynd â systema'r byd, ond i herio'n nid yw'n chwarae ar gêm, mae'n newid y rhywun. Os ydyn ni'n mewn os oedd rhywbeth o'n gallu fod yn ysgafn am y hun yma welwch chi. Y ddau fath yna, y ddau fath o borth, y ddau fath o fyd. Ond dyma'r tensiwn yna. Mae'n croesawu Iesu, ond efallai dal i obeithio y bydd o'n ymwneud fel Pilat. Dim ond ar eich ffordd nhw. A conig ydy hyn yn swnio'n gyfarwydd i ni. Dyn ni hefyd yn aml dydan. Dyn ni'n awchu am heddwch wrth edrych ar y byd ni heddiw. Ond yn aml iawn, dyn ni'n dweud ar y telera ni dydan. Dyna systema'r byd heddiw yna. Ia, fe allwn ni ddod i gytundeb ond ar y telera yma. Ar fy nhelera i. Dyn ni'n dweud i fod yn dilyn Iesu yn weithio'n cael yn denu gan ffyrdd y byd. Gen i'n stori hanesydol yn unig ydy sydd o blodau mae'n gwestiwn byw pa borth yr ydyn ni yn troi tuag at Iesu. Hwna'n gwestiwn mawr i bobl heddiw. Dwi'n dangos fideo i chi, mae'n gyfres o 5 fideo y Pasg wedi cael ei greu yn ddiweddar gan Erik Silsby. Dyma'r un cyntaf hynny o'r gyfer sy'n o blodau. Munud o hyd ydy o gyfer hir, mae'n rhaid i chi edrych chi weld. Hosanna, fa Dafydd, rhyddhau, llawn llawennydd, yn hen ddinas da, a'r holl gewlydd hir,
yn orlawn o bwrw Iesu yw'r Rheswm. Dewch fawr gyda choffw, ceffro y tîm. Jerusalem, mi glywais gan dy bobl oll ganwaith o blaen, ond hwn sydd heddi ar wahân o brennu man wahanol. Nid ar farch mae hwn, na nid fe, ond ar asyn. Ac o'r dre, o bell iawn ac o bob lle, yw nad o dre. Fawr. Mae hynna yn fideo sydd ar y cyfryngau cymdeithasol yn cael ei rhannu. Mae nhw'n deud rhai sydd yn astudio cyfryngau cymdeithasol ydy hyn. Mae rhywun yn gweld o faint o bobl yn barod i wrando am negas. Fel munud, os all eich yn dweud beth ydych chi'n dweud mewn munud, mae'n ydych chi'n dweud yn ymwneud â'r cyfryngau cymdeithasol. Ond fideos yn nhw sydd yn atgoffa ni o sy'n ymwneud. Ac mi'n ddarllen y gair i chi nes ymwneud hynny. Ond cyn hynny, gadwch chi'n ei ganu yn hynny nesaf, sef yn mynd i pant a phump. Pant a phump. Pan ddeffro'r Gwanwyn yn ei byd a gwyrth y gen ym mhob cri, a gweld rhyfeddol liwiau i ti, yr rhan fawr. Ac yn y blaen, wedi pant a phump.
Clod i fel Dafydd? Ia, Hosanna yn wir ac oedd y gardd wnaethon ni glywed gan Eric Silsby rwan, jyst ychydig ohono fo fan hyn. Jerusalem i glywais gan y bobl oll, gan gwaith o'r lan, gan gwaith o'r lan. Ond hwn sy'n heddi ar wahân ar y brenin mam wahanol. Gyda'r awch yma hwn, na, nid fe, ond ar asyn ac o'r dre o bell iawn ac o bob lle, yw nabod e ar y bobl. Un o'r gwasanaeth sy'n loda hiraf, ac mae'n dweud hefyd, mae bob rhan o'r byd yn dathlu'r diwrnod yma wahanol. Dwi'n cofio yn ei Affrica yn cychwyn am 8 y bora yn gorondeithio lawr trydodd cefn Johannesburg ar y bryd. Ac yn llyfrennol, bobl yn tynnu canghennau dal palwydd o'r bwyd. Reit, ac oedd yn gorondeithio glychau ac adrymiau i'r capel. Ac yn amlwg yna wasanaeth, reit, o ganu mawl ac o bregethau nath bara 2 awr a hanner i gyd. Ac roedd o'n ddathliad mawr o'r gorondeithio. Ac mi roedd yna ysbryd ysbryd o fod yn hyd coelonia felly y gymdeithas yn bresennol gwasanaeth yna. Beth bynnag byddwn ni'n neud i nodi, ers pan mae'n blentyn dwi wedi bod yn gael y groes palmwydd yma. Ac wedi bod yn cydweithio gyda bobl yn y capel Hosanna. Ac mae'r diwrnod yn dod wrth edrych ar y testun yndi yn diwrnod llawen, ond mae o'r hefyd yn diwrnod sydd yn sobri dwi'n meddwl. Taswn ni'n mynd ymlaen, taswn ni'n edrych ar ddarlleniad arall sydd yn nodi'r diwrnod yma yn ddig. Ac mae Iesu wrth gwrs ar ôl ymdeithio i mewn i Jerusalem. Mae o'n edrych yn ôl yn ddi ar Jerusalem. Pan ddaeth yn agos a gweld y ddinas, wylodd drosti gan dweud, pe bai titha y dydd hwn wedi adnabod ffordd tainedd, ond yna ei cyddi rhag dylygau. Yna ddagra hefyd yn anodd diwrnod. Y dagra hynny nad lle Iesu'n deud yn glir, wel, chi wedi candall y diwrnod yma. Felly nid wylo ydy'r gair ydych chi yn gysylltu ar y diwrnod yma. Ond mae'r gan deud rhywbeth pwysig wrthyn nhw. Mae bobl yn dathlu ond ddim yn held yn llawn yr hyn sydd yn ddigwydd. Herwydd ydyn nhw'n aml yn meddwl i fod yn gwybod beth i heddwch yna. Dim gwrthdaro, dim problema, dim rheolaeth sy'n creu. Ond mae Iesu'n sôn am rhywbeth gwahanol dydy. Mae Walter Brueggemann yn siarad am y syniad bod trais yn dod â heddwch fel myth o drais a chebod. Mae'n syniad sy'n dal i fyw yn byd ni heddiw, yn beth yna bod trais yn gallu dod â heddwch yna. Mae'n gweld o yn y byd ni lle mae ryfeloedd yn gallu weld, da ni eisiau dod â heddwch i'r bobl yma, felly na'n ei fonio. Dyna ffordd yn byd ni. Dyna da ni'n weld. Ac oedd wedi Iesu'n wylo dros y hyn sydd yn digwydd am y math yna o heddwch. Mae Iesu'n herio ydy, a'r asyn yn herio hyn i gyd.
Os yw'r ffordd Pilat yn dweud, i gadw'r rheolaeth ar bob peth, a'r ffordd Iesu yn dweud, rhoi gorau i'r rheoli ac ymddiriau. Dydy ddim yn hawdd, dydy ddim yn amherio chwaith. Dydy ddim yn gwneud i mi deimlo yn gryf chwaith. Ond efallai fod yn gwneud rhywbeth gwell na hynny. Yn gwneud rhywbeth yn wirioneddol ddynol am hynny. Mae dilyn Iesu yn golygu dewis tosturi dros synigaeth, dewis yn cynnwys pobl yn trech nag eithrio, dewis gobaith hyd yn oed pan hynny'n teimlo'n bregus. Ac weithiau, gan bod yn dod yn onest, mae angen ychydig yn does o'r reality check. A ni yn bersonol hefyd ar y byd ni, wrth i ni feddwl am beth ydy heddwch. Does heddwch gyfiawnder y ffordd. Ac dros os abethau wedi bod yn gwrando ar podcast gan Cyngor y Genadaeth i Deian, lle yna bobl o Palestine yn siarad am beth ydy heddwch. Ond yn fwy na heddwch yn siarad am gyfiawnder, am gyfnod. Mae ddau ffordd. Un yn adrodd diogelwch trwy reolaeth, y llall yn hefyd heddwch trwy ganiad. Mae'r ddau yn agorad. Y cwestiwn go iawn ydy, pa un ydyn ni'n ei groesawu i fywydau? Fe mae'r byd yn ei groesawu i fywydau? Nid mae'n geiriau i ni, ond mae'n ffordd o fynd. Roedd wedi sy'n oeddan dod i ben ar ôl y gwasanaeth yma am pan y parhau yn y penderfyniadau bach yn ydyn. Sut ydyn ni'n ymateb i bobl? Sut ydyn ni'n defnyddio yn grym? Sut ydyn ni'n dewis cael? Dau reni, dau ffordd, dau groeso. Un yn disgleirio gyda grym allanol, y llall yn newid y byd o'r tu fewn. Ac efallai mae'r cwestiwn mwyaf caredig, nid y mwyaf llein yw hwn. Pa ffordd sy'n byw a bywyd go iawn. Os gen ni y dewdeb, nid i ddeall yn llawn, ond i gerdded yn ni. Wrth ni ymwybro at yr wythnos fawr o'n wir i ni meddwl am y datganiadau hynny, fe sy'n gwrth y traed disgyblion o'r swpar olaf, o'r groes, yr arwestio, ac yna yn sydyn bydd. Dyna ni'n meddwl am holl weithgarwch y pas. Ond dyna ni hefyd yn gwybod y roedd rhaid i Iesu cerdded y llwybr yma er mwyn. Clod i fan Dafydd. Fama. Wel, gadwch i ni ganu yn hyn olaf sef wedi 250. 250. Pwy sy'n dwy'n ymwneud ag yna? Pwy sy'n caru gweld ei wedd? Pwy sy'n parchu defa'r goron ac yn dilyn llwybrau? Hwn fydd mawr dros y llawr, dewch i'w hedwg ef yn awr. Ac yn ymlaen 250.
brenin gosmenig sy'n dod mewn llwch, brenin eich colonnau na'r meddyliau yn yr harmonisig.